Hello, hello guys. Welcome back to another video. Tuni nikhon hiche waterfall chungchang thu hi chomcha ana houlim u hite. Tumasang jep chun Chongchin Waterfall tin social media ho a hung viral in, ana mukha jong um diu ginchat um in ahi. Ahile, tuhin Google Map a konin Chongchin Waterfall hi mong mong nam ti ana veu hite. Chongchin chu veilang pang a sana kikosah khu akho mun ahin, tengle jetlang pang a a-eng a kikosahna mun khu Switzerland ahin, tengle laiya akang a hung kikaisuh khu boundary lui gom aumin, amin chu Tuiku akitin. Tengle waterfall chu asah langa akang a kikol khum khu, chulai mun khu waterfall mun chu ahi kit in. Map a kona chu ivet ahile, hiche waterfall hi Chongchin Waterfall ahilou dan kichen tah in akimu tan. Ale ipi jeh pentah a Chongchin Waterfall kiti ham ti hi chomkhat ana houlim u hite. Ajeh pipen ti ding chun Switzerland vangkho hi khothah ahin, chuna bana ahung kisatna jong naicha khat ahina alai jeh in, akhoneite sangin jong akho kom a akhopi jo Chongchin hin agam ago jong hi ahen. Gam lenna mun le thing le go holna a ahaman joh jeh uva hi amaho gam dan a ana gel kha u jong hi maithei ahin, ipi chu hita jongle hiche lai gam hi Switzerland gam chu ahi ti hi hiche media mangcha a hi kahin phondoh kit ahi. Ipi chu hita jongle gam le go chungchang thu ahi jeh in, tun imalou in koi jongleu hen, eiho khang kichai intin itu ichau khang a boina hung soh kha ding ham ti gel lou thei ahilou jeh a kahin seichet ahi e. Tun waterfall chu ana veu hite. Hiche waterfall hi gal a pat a ivet ahile anom in, amun a iche ahile tui atam val in akium sot thei pon. Tua hi gal a pat a ivet phot diu hinte chomkhat. Phone camera a kila ahi jeh in video hi mit a tah a kimu toh video a iga vet ji teng akikhe ji val in, anopna tahtah a jong apot jou ji pon, tengle ahoina tahtah a jong akimudoh jou pon. Hiche ahina bang tah a ladoh na ding ahin drone um hen lang hile, chua chun sang a nal jo le hoi jo hin kiladoh jo nalai jinte. Tuhin amun a ana veu hite. Tui hi atam val nalai jeh in, tui hu hin camera hi ahin suhchet ji phat le ablur ji in, deibang tah in akila sot thei pon camera jong. Tua ivet nau hi ahile anoi lang waterfall dan ni in atiu chu, hiche adan noi nung jopa ahin, hiche lang vang khun kakum kha tapouvin, tua hi alai dan a ka um u ahin. Tuni waterfall ve a kache nauva mi gup kakisuto uvin, nomtah in waterfall mun chu kalhung soh tauvin, gal a ve loi ka um uvin, amun a ana lhung a lim ho ana kap le jong ka um tauvin. Joh a isei ma bang uvin, tui hu atam val jeh in lim ho jong deibang tah in akila thei pon. Tengle tui hu atam val jeh hin camera ilah jongle ablur paipai jin, ahoina bang tah jong apotdoh jou ji pon. Hung nom nom, nung thei u he. Sa camera blur kit tai. Tunia kache khompiu kaloi ho hi Churachandpur, Chingkon, Vangkho a pat hung kipan ahiuvin, amaho hi mun chom a pat chulai waterfall ve dinga hung masapen ho chu ahitauvin. Ahi. Adap val tan, 30 minute ho bou ka um uvin, tun kahung kile doh got kit tauvin ahi. Koitabang mun chom gam chom a um loi le gol te ho, hiche waterfall ve nom na um uva ahile, itih lai hijongle nahung jing thei u ahi. Welcome nahi jing uve. Chulanga umte ni hon dap ahet lhon lou dan hi. Hei ha. Genthei um he e. Coach pu. I very hot, I very hot. Sorry.